Šta vam je, djecu, što vam knjičku tu svome maloljetnu, a? Jel? Šta vam je, pa smijete se malo. Udavit ću vas. Neozbiljno, pa nemojte se pa... Otkud ova majica na meni? Podera slušalce. Nemam slušalica, kako ću vas čuti sad. Eto, pokida mi slušalce. Daj paljača. Daj paljača. Vedi me. Ma bježi pa. Sad ću vam raditi ritual ovdje, pa nema zebancije ba. Nema zebancije. Kao nemam slušalica. Nemam slušalica. Eno ti tamo ba. Eno ti uzmi tamo i drži. Nema veze. Jebijem ti sunce, pokida slušalce. Čekaj, ne čujem vam ništa. Neće meni. Okej. Samo malo. Šta je ovo ba? Ja sad dobro. Okej. Sad je likar. Slušalce sam razjepo. Nisam znao da imam braćove majicunu na sebi. Boga. Sad ću i sve zapalati. Okej. صديد الصوارم نشيد الأباء ودرب القتال طريق الحياة فبين اقتحام يبيد الطغاة وكاتم صوت جميل صدى صديد الصوارم نشيد الأباء ودرب القتال طريق الحياة فبين اقتحام يبيد الطغاة وكاتم صوت جميل صدى صديد الصوارم نشيد الأباء ودرب القتال طريق الحياة فبين اقتحام يبيد الطغاة وكاتم صوت جميل صدى
Ok, niste čuli ništa, da vidjeli? Niste ništa vidjeli, čuli? Dobro došli, braćo, najbolji stream na Balkanu.